Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, αγαπημένα μου παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε, καλό μήνα, καλή πρωτομαγιά, ελπίζω να φάγατε καλά. Άλλη μια Δευτέρα μαζί σας και με τι παιχνίδι σήμερα, έτσι. Λοιπόν, θα σας πάρω από την αρχή. Καλησπέρα Παυλάρα, καλησπέρα Ιφέιν, καλησπέρα Πάνο, καλησπέρα Αποστόλη, καλησπέρα Πανιστήρη. Καλησπέρα Μάνο, καλησπέρα. Λοιπόν, Dragon Age Origins. Γεια σου Ζαμπτίμ, καλησπέρα, καλό μήνα. Ένα παιχνίδι του 2009 παιδιά. Αυτό ήταν το τρέιλερ που παρακολουθείτε τώρα, που είχαν δείξει όταν ανακοινώθηκε το παιχνίδι, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Λοιπόν, για όποιον δεν το έχει παίξει, ωραία, πρόκειται για ίσως το καλύτερο παιχνίδι για εμένα που έχει βγάλει η BioWare στον τομέα των RPG. Μου αρέσει περισσότερο και από τα Mass Effect. Σαν story-wise. Όχι, το Mass Effect μου αρέσει γιατί έχει ίσως τους πιο δυνατούς κακούς, ας πούμε, που θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος. Το Dragon Age έχει ο κόσμος του είναι φανταστικά στημένος. Μόνο το Inquisition, Zabdim, πρέπει να παίξεις αυτό, το Origins, γιατί στο Inquisition συναντάς απλά τη Morrigan. Εδώ είναι playable character, δίπλα σου, στο πλευρό σου. Και χάνεις, αν δεν έχεις παίξει το ένα τουλάχιστον, πολύ από το lore γύρω από τη Morrigan και πόσο σημαντικό κομμάτι του lore είναι. Αυτή και η μητέρα της. Θα σας αφήσω να απολαύσετε την εισαγωγή. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, απλά... The chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the darkspawn. Καλησπέρα, Τσάκ. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Until the Grey Wardens came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness and prevail. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and Ναι, Αποστόλη, αυτή η μουσική. But those who once called us heroes have forgotten.
We are few now, and our warnings have been ignored for too long. Γεια σου, Duncan. It may even be too late, for I have seen with my own eyes what lies. Καλησπέρα, Στελάρα, καλησπέρα. Maker, help us all. Καλησπέρα, Μάνο. Λοιπόν, εδώ είναι το character creation, παιδιά. Η επιλογή του άντρα ή γυναίκα έχει σημασία μόνο αν παίξεις με human και κυνηγήσεις να κάνει, και δεν είσαι μάγος, και κυνηγήσεις να γίνεις εσύ ο αυτοβασιλιάς δίπλα στη βασίλισσα, γιατί υπάρχει και αυτή η επιλογή προς το τέλος του παιχνιδιού. Ωραία. Από εκεί και πέρα, κάθε ένα από τα τρία race, βασικά οι human και τα elf, μπορούν να επιλέξουν όποια κλάση θέλουν. Οι nani δεν μπορούν να γίνουν μάγοι. Ναι, Μάνο, συμφωνώ, ένα καλό remake θα ήταν υπέροχο. Λοιπόν, τώρα τα classes warrior έχει με σπαθί και ασπίδα ή two-handed. Ο μάγος είναι ο κλασικός ο μάγος που μπορείτε να φανταστείτε, απλά μπορεί να πάρει specialization δύο διαφορετικά νομίζω. Και ο rogue είναι είτε two-handed, two-weapon style με δύο όπλα, είτε με τόξο. Ανάλογα το race που θα επιλέξουμε και αν θα πάρουμε μάγο ή ένα από τα άλλα δύο classes, είναι ανάλογη και η αρχή του παιχνιδιού. Έχει 6 διαφορετικά starting points, να το πω έτσι, που το πρώτο κομμάτι του παιχνιδιού είναι τελείως διαφορετικό. Από το σημείο που συναντάμε τον Grey Warden, τον Duncan που έδειξε στην εισαγωγή, και μετά και μας παίρνει υπό την προστασία του, από εκεί και μετά το παιχνίδι είναι ίδιο για όλους. Βέβαια αλλάζουν πάλι σε κάθε ένα από τα τρία σημεία που θα χρειαστεί να πάμε για να κάνουμε τα τρία κομμάτια του main quest τα αρχικά, η συμπεριφορά των άλλων απέναντί μας. Γιατί αν είμαστε, για παράδειγμα, νάνι, μας δίνεται η δυνατότητα να ξεκινήσουμε είτε ως απλός commoner, που είσαι κάτω το πιάτσικο και δεν συμμαζεύεται με τους χαμηλά υφιστάμενους πολίτες, είτε ως noble που είσαι στην ουσία ο γιος του βασιλιά που τον εξορίσουν. Ωραία. Λοιπόν, θα επιλέξω human και rogue. Λες. Ναι, όπως είναι. Έτσι. Casual. Normal θέλουμε. Οκ. Μάνο, μάγο, επειδή σου δίνει τη Morrigan και στη δίνει νωρίς, μετά από κάποιο playthrough δεν χρειάστηκε να φτιάξει. Έφτιαξα μια φορά κι εγώ για να δω πώς είναι να το φτιάξω εγώ από την αρχή με τα spell που ήθελα. Αλλά δεν χρειάζεται να φτιάξει μάγο, σου δίνει δύο πολύ καλούς. Today, your elder brother takes up House Kuzlan's banner in service to the crown, not against the men of Orlais, but against the bestial darkspawn rising in the south. I trust then that your troops will be here shortly. I expect they will start arriving tonight, and we can march tomorrow. I apologize for the delay, my lord. This is entirely my fault. No. The appearance of the Darkspawn in the south has us all scrambling, doesn't it? I only received the call from the king a few days ago myself. I'll send my eldest off with my men. You and I will ride tomorrow just like the old days. True, that we both had less grey in our hair then, and we fought Orlesians, not monsters. Μάλλον το κακό με τη γυναίκα χαρακτήρα, γιατί και εγώ γυναίκα ήθελα να παίζω στο Dragon Age συνέχεια, είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις romance στην Morrigan ή τη Λελιάνα.
My daughter Delilah asked after you. Perhaps I should bring her next time. Good. She's talked about you ever since she saw you at a fair in Denerim. Οι επιλογές που κάνουμε σε κέρια σημεία επηρεάζουν το παιχνίδι. Επίσης, το σύνολο της πορείας του παιχνιδιού αυτού μπορείς να το περάσεις σαν save στο τι θα αναφέρεται στο Dragon Age 2. Όταν θα ξεκινήσεις, δεν παίζουμε με τον ίδιο χαρακτήρα, παίζουμε με άλλο χαρακτήρα, απλά τα γεγονότα αλλάζουν λίγο το παιχνίδι μετά. Χωρίς να προσφέρουν κάτι το σημαντικό. Είναι πιο πολύ για αυτούς που αγαπάνε, ξέρεις, τη συνέχεια στο lore. Και το ίδιο συμβαίνει και στο Inquisition, όταν αναφέρονται στον ήρωα του 2. Duncan arrived just recently, unannounced. Is there a problem? Of course not. But a guest of this stature demands certain protocol. I am at a disadvantage. We rarely have the pleasure of seeing one in person, that's true. Pup, Brother Aldous taught you who the Grey Wardens are, I hope. Not permanently, I fear. Without their warning of the Darkspawn rising now, half the nation could have been overrun before we'd had a chance to react. Duncan is looking for recruits before joining us and his fellow wardens in the south. I believe he's got his eye on Sir Gilmore. If I might be so bold, I would suggest that your son is also an excellent candidate. Honor though that might be, this is one of my sons we're talking about. I've not so many children that I'll gladly see them all off to battle. Unless you intend to invoke the right of conscription. Have no fear. While we need as many good recruits as we can find, I've no intention of forcing the issue. Pup, can you ensure that Duncan's Το φαντάζομαι, μάνο, και η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να το δω με νέα μηχανή γραφικών. Find Fergus and tell him to lead the troops to Ostagar ahead of me. Upstairs in his chambers, no doubt. Spending some last moments with his wife and my grandson. Be a good lad and do as I've asked. We'll talk soon. Και εννοείται σαν παιχνίδι της BioWare έχει διαλόγους αρκετούς. Λοιπόν, πού βγαίναμε τώρα? There you are. Your mother told me the Terran had summoned you, so I didn't want to interrupt. Pardon my manners, my lord. It's simply that I've been looking all over the castle for you. I fear your hound has the kitchens in uproar once again, and is threatening to leave. Πολύ δύσκολα. Καλησπέρα, Δέσποινα, καλησπέρα. No matter how the maids try to keep him out, he always finds a way in. You know these Mabari hounds. They listen only to their master. Anyone else risks having an arm bitten off. I'm not willing to test that. You're quite lucky to have your own Mabari warhound, you know. Smart enough not to talk, my father used to say. Of course, that means he's easily bored. Nan swears he confounds her just to amuse himself. At any rate, your mother would have me accompany you until the matter is settled, shall we? Just follow the yelling. When Nan's unhappy, she makes sure everyone knows it. Λοιπόν, πάμε να μαζέψουμε το σκύλο μας. Ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να είναι κάπου εδώ πίσω. Get that bloody mutt out of the larder. But mistress, it won't let us near. If I can't get into that larder, I'll Συνέχεια έχει το Dragon Age 2 και μετά το Inquisition και τώρα ετοιμάζουν το καινούριο που κακώς είναι ο Σόλα στην ουσία από το Inquisition. That beast should be put down. A blight wolf is what he is. How am I supposed to work like this? Oh dear. Mistress. Ναι, Αποστόλη, ετοιμάζουν το... Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Dread Wolf, νομίζω. Inform the Turner. I'll go and cook at some nice estate in the Bannorn. Nan, please. We'll get the dog. Calm down. Just get him gone. I've enough to worry about with a castle full of hungry soldiers. You two, stop standing there like idiots. Get out of the way. Γιώργο, καλή ερώτηση. Είναι το επόμενο τους παιχνίδι στην ουσία, αλλά δεν γνωρίζουμε ακόμα ακριβή ημερομηνία. Oh, look at that mess. How did he even get in here?
encourage the hound, why don't you? No wonder he keeps giving Nan fits. It does seem like he's trying to tell you something. Wait. Did you hear that? We're going to be attacked. Έτσι τον λένε. Shall be done. Get these beasts out of here! It is begun. I shall do it. Shall be done. As you said. Very well. As you said. I shall do it. It is begun. Έχει κι άλλο. Giant rats. Άντε. It's like the start of every bad adventure tale my grandfather used to tell. Your hound must have Κλασικά. chased them into Γιγάντια their holes. ποντίκια, έτσι. Looks like he wasn't raiding the larder after all. Those were rats from the Kokari wilds. Best not to tell Nan. She's upset enough as it is. But seeing as you've got your Mabari well in hand, I'll be on my way. Ναι, τότε ναι. Τώρα φαίνεται ότι είναι παιχνίδι 2 γενιών πίσω. Λοιπόν, Deep Mushroom γιατί μπορούμε. Και 6 χάλκινα νομίσματα. As brazen as you please, licking his chops after helping himself to the roast, no doubt. What? Rats? Not the large grey ones. They'll rip you to shreds, they will. See, now you've gone and scared the servants. Τώρα είναι σαν Pac-Man. Όχι, εντάξει, δεν είναι τόσο χάλια. Oh, I bet that dog led those rats into there to begin with. Τα οποία συγκεκριμένη ράτσα σκυλιών σε αυτό το παιχνίδι είναι πανέξυπνα, υποτίθεται. Here then, take these pork bits and don't say that Nan never gives you anything. Bloody dog. Thank you, my lord. Now we can get to work. That's right, you two. Quit standing about. Ωραία. Και αφού πήραμε το σκύλο μαζί, πρέπει να πάμε να συναντήσουμε τον αδερφό μας. Αλλά πρώτα θα συναντήσουμε τη μαμά μας. Cyberpunk Day One. Τα Dragon Age γενικότερα τα προσέχανε, Αποστόλη. You've always had a way with her. Darling, you remember Lady Landra, Ban Lawrence's wife? I think we Βέβαια, met at your στα Dragon Age τολμήσανε και άλλαγες. Δηλαδή το πρώτο ήταν κατά κάποιο τρόπο turn-based, μπορείς να το πεις. Γιατί ό,τι ώρα θες μπορείς να παγώσεις τη μάχη και να επιλέξεις χαρακτήρα και τι power να κάνει, που να το χρησιμοποιήσει. Ενώ το 2 ήταν πιο action-packed. Στο 3 το παντρέψαν, κάνανε μια μίξη που είναι τελικά πάρα πολύ ωραία. And this is my lady in waiting, Iona. Do say something, dear. It is a great honor, my lord. I have heard many wonderful things about you. Don't look now, Eleanor, but I believe the girl has a crush on your lad. Lady Landra! Hush, Landra. You'll turn the poor thing scarlet. As it pleases you, my lord. I think perhaps I shall rest now, my dear. Dyron, I will see you and Iona at supper. Perhaps we'll retire to the study for now. Κοίτα, και μουσικά ήταν πάρα πολύ δυνατό και το τελευταίο, το Inquisition. Αυτό που με χάλασε και στο 2 και στο 3 είναι ότι έχουν φτιάξει ένα τρελό hype γύρω από τους Grey Wardens στο πρώτο. Και στην ουσία το εξαλείφουν μετά. Δεν εστιάζουν καθόλου γύρω από τους Grey Warden. Έχουμε τίποτα εδώ να πάρουμε? Κάνα δωράκι, όχι όχι. Άρα πάμε να μιλήσουμε και στον αδερφό μας. Και επίσης στο Dragon Age, το Inquisition, όταν είχε βγει, είχε απίστευτες μάχες με τους δράκους. Don't frighten the boy, love. I speak the truth. And here's my little brother to see me off. Όχι ρε, γιατί? Μένα μ' άρεσε έτσι όπως το πήγανε. He is as mortal as anyone, despite his refusal to believe. Now, love, no need to be grim. I wish you could come. It'll be tiring killing all those darkspawn myself. Surely your father would not place both his heirs in danger? Mother and father have been fighting about it for days. It's too bad,
I could have used you at my side. If it's any consolation, I'm sure I'll freeze in the southern rain and be completely jealous of you up here, warm and safe. I am positively thrilled that you will be so miserable, husband. Word from the south is that the battles have gone well. There's no evidence that this is a true blight, just a large raid. Γινόταν λίγο repetitive, αυτό το δέχομαι, Γιώργο. Δηλαδή έπρεπε να πας σε κάθε έναν από τους μεγάλους κάρτες, να σκοτώσεις να κάνεις κάποιο quest για τον δράκο, να το σκοτώσεις, να βρεις όλα τα collectible που είχε με τα κρανία και με αυτά. Really? Was he riding a griffin? Shh, Oren. Griffins only exist in stories now. I'd heard that. Did he say why he's come? Oh, if I were a Grey Warden, little brother, I'd have my eye on you. Not that father would ever allow it. Το Dragon's Dogma, Αποστόλη, ήταν φανταστικό. Το καραγούσταρα απίστευτα. Well, I'd better get underway. So many darkspawn to behead. Και τώρα ετοιμάζουν το 2, άντε να δούμε. Off we go then. I'll see you soon, my love. I would hope, dear boy, that you plan to wait for us before taking your leave. Be well, my son. I will pray for your safety every day you are gone. And miss having both my children in one place before I leave? Not likely. The Maker sustain and preserve us all. Watch over our sons, husbands and fathers, and bring them safely back to us. And bring us some ale and wenches while you're at it. For the men, of course. Fergus, you would say this in front of your mother? What's a wench? Is that what you pull on to get the bucket out of the well? A wench is a woman that pours the ale in a tavern, Oren. Or a woman who drinks a lot of ale. Bryce, Maker's breath. I swear it's like living with a pack of small boys. I'll miss you, mother dear. You'll take care of her, brother, won't you? Oh, good. How thrilling to know I'm so well taken care of. Enough, enough. Pup, you'll want to get an early night. You've much to do tomorrow. Ναι, άντε να προχωράμε σιγά σιγά. Ωραία. Ναι, αλλά προσφέρουν στο story ρε Σιμάνο. Ήτανε δηλαδή αναγκαίο κακό. Εμένα δεν με χαλάει. Οκ. Ωραία, ντυθήκαμε. More enemies ahead. It's begun, as you said. Very well. Work. Missed! More than full save. For this. I shall do it. It shall be done. It's begun, as you said. Very well. Τώρα δεν τον φτάνει υποτίθεται γιατί είναι ο σκύλος εκεί. Τον σκότωσες, τον σκότωσες. Έφτιαχνα καφέ, λέει, αν μιλήσαν άλλα 5 λεπτά. Επίσης, όταν βάζεις κάποιον στη μέση και βαράτε από 2 διαφορετικές πλευρές απέναντι τον ίδιο, αυτός που είναι από πίσω κάνει παραπάνω damage. Σαν ρόγκ όταν είσαι. There were men in the hall, so I barred the door. Did you see their shields? Those are Howe's men. Why would they attack us? You don't think Howe's men were delayed? On purpose? That bastard. I'll cut his lying throat myself.
Have you seen your father? He never came to bed. We must find him. And trust his mercy. What if the soldiers went into your brother's room first? Let's check on them quickly. Then we'll look for Bryce downstairs. Αυτό είναι το δωμάτιο. Ναι. No! My little Oren. What manner of fiend slaughters innocents? Και όπως καταλαβαίνετε έχει βία και δεν κολλάει στο να το παιχνίδι He means to kill all of us. να μην δείχνει ακραία πράγματα. Let's go. I don't want to see this. Perhaps we can salvage some things here, darling. Some of your father's belongings are in that trunk. Ωραία. Shall be done. Rescue a new one. Very well. It is begun. It is begun. Έλα τώρα ρε που με έκανες στάν. Very well. As you say, made for this. Shall be done. Very well. I shall see. Λοιπόν, τώρα αν θυμάμαι καλά. Όχι, δεν πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Can you hear the fighting? House men must be everywhere. Φαίνονται, Ζαμπτίμ, φαίνονται τα χρονάκια του. Η αλήθεια είναι αυτή, Dibs. Μάλλον ναι, για το 360 είχε βγει αρχικά, το 2009 κυκλοφόρησε. Δεν θυμάμαι πόσα playthrough έχω κάνει στο παιχνίδι. Πόσες φορές το τερμάτισα. Δοκίμασα τα πάντα. Level up. Οκ. Λοιπόν, εσύ θα πάρεις strength, strength και strength. Και εγώ θα πάρω λίγο constitution. Και dexterity. Και θα βάλουμε όχι trap making, combat tactics όχι. Βάλει το master combat training. Opening locks, αυτό. Ωραία. The castle has fallen. I'm getting out of here. 14 χρόνια, Ναι, Αποστόλη, τότε δεν υπήρχε political correct. Έτσι, μπράβο. Τον άλλο να βρε, τον άλλο να βρε. Ωραία, αυτοί πεθάνανε. Και οι δικοί μου πεθάνανε, αλλά είναι αναλώσιμοι. Sneak attack. Εδώ μέσα. Λοιπόν. Ήσουν 23, τώρα είσαι 37. Καλά είσαι. Ωραία. Μπράβο παιδιά μου, ζήσατε όλοι. Μπράβο μάνα και εσύ.
castle. Getting close to the treasury. The Kuzlan family blade lies inside. Here, darling, take my. Ναι, άνοιξε την πόρτα. Blade cannot fall into Hao's hand. Το 9 ίσον 25, τώρα μ' αρέσεις Ζαμπτίμ. 37 level. Έτσι παιδιά, έτσι. Ωραία. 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 Πώς θα έκανα, κάτσε να θυμηθώ πώς θα έκανα equip τώρα. Λοιπόν, compare. Το family sword θα πάει εκεί. Και αυτά νομίζω. Πάνω πλοία δεν βρήκαμε κάτι άλλο. Αυτό είναι ασήμαντο. Ωραία. Σκάρτα ακριβώς, μάνο. Όχι, με ζάλισε. Δώσατε τίποτα εσείς? Λοιπόν, τώρα από εδώ δεν μπορούμε να περάσουμε, πρέπει να κάνουμε τον κύκλο. Εδώ μέσα έχει ξύλο. Ωραία. Και τώρα που ήρθαμε από εδώ, βγήκαν αυτοί. $320 και λέγαμε wow. Κάπως έτσι. Γεια σου Γιάννα ρε. Δεν σου ήρθε ειδοποίηση? Κακό αυτό. Εδώ. Ναι. Ωραία. Bloody hell. Ωραία, πάνε και αυτοί. Και θυμάμαι αν έπαιζε συνεχόμενες ώρες το παιχνίδι, ενώ κανονικά όταν πέφτει κάποιος εχθρός και βγάλει αίμα, το loot έβγαινε κατευθείαν. Xbox 360 για να ρε. Αν έπεσες πολλές ώρες, αργούσε πολλή ώρα να το βγάλει και έπρεπε να κλείσεις το παιχνίδι, να κλείσεις την κονσόλα και να το ξανανοίξεις για να στρώσει αυτό. Τι μου τα δίνεις τα Lyrium Potion, να τα κάνω τι ρε ξάδερφε. Και τώρα άνοιξε αυτή η πόρτα. Πάμε από πίσω, sneak attack. Sneak attack. Sneak attack. Ωραία, πάει και ο μάγος. Πάει και αυτός. Oops. Go, man the gates. Keep those bastards out as long as you can. Your ladyship, my lord,
You're both alive. I was certain Hal's men had gotten through. They killed Oriana and Oren. I can't believe... Are you injured? Don't worry about me, your ladyship. Thank the Maker you two are unharmed. When I realized what was happening, it was all I could do to shut the gates. But they won't keep Hal's men out. Δύο άτομα κρατάνε την πόρτα, παιδιά. Leave another way out of the castle. Use it quickly. When I last saw the Turn, he'd been badly wounded. I urged him not to go, but he was determined to find you. He went towards the kitchen. I believe he thought to find you at the servants' exit in the larder. Bless you, Sir Gilmore. Make her watch over you. Make her watch over us all. Έλα, πάνε και εσύ κράτα την πόρτα. Λοιπόν... από πού βγαίναμε, από εδώ? Ναι, να θυμάμαι καλά, για να κάνει save. Από εδώ έβγαινε. Έλα, sneak attack, δώσε. Είναι βίαιο πάντως, δεν μπορείτε να πείτε ότι είναι φλόρικο το παιχνίδι. Αν και για 360 γενιά. Οπα, δωράκι. Elfruit. Ναι, παιδιά, έλα, μπείτε όλοι μέσα. Για να βγούμε όλοι έξω. Δεν ξέρω ρε Σιγιάννα ρε, εμένα με χάλασε που ήταν action το combat του. Και με χάλασε γιατί δεν ήσουν ένα Grey Warden, ήσουν απλά ο ήρωας της πόλης. Στην ουσία. Όχι, δεν πάει από εδώ. Πάμε από εδώ. Κικόνη, σε ευχαριστούμε για το follow. Δεν έχεις συνηθίσει ότι η πότη είναι στο πάνω μας. Ρε, τη μάνα μου ρε. Στη μάνα μου ησυχεί. Λοιπόν, για όσους δεν το ξέρουν παιδιά, αν ένας χαρακτήρας πέσει την ώρα της μάχης, σηκώνεται μετά, αλλά είναι τραυματισμένος, πέφτει κάποιο στατιστικό του. Και έχει ειδικά kit στην ουσία για να το χιλάρεις ή πρέπει να κάνεις rest στο camp, αν θυμάμαι καλά. There, you both are. I was... Bryce. Wondering when you would get here. Και κάπου εδώ τελειώνει το story του Noble και από εδώ και μετά όλα τα παιχνίδια αναλόγως του τι έχεις, όλα τα storyline μάλλον, αναλόγως του τι χαρακτήρα έχεις φτιάξει, είναι ίδια όσον αφορά το πώς πάει το story. Get away with this. The king will... Bryce, we must get you out of here. Γεια σου Κίκονης. I won't survive the standing, I think. My boy. If only Will can make it so. Once Hal's men break through the gate, they will find us. We must go. Someone must reach Burgess. Tell him what has happened. Bryce, no. The servants' passage is right here. We can flee together, find you healing magic. The castle is surrounded. I cannot make it. I'm afraid the Turn is correct. House men have not yet discovered this exit, but they surround the castle. Getting past will be difficult. You are Duncan, then? The Grey Warden? Yes, your ladyship. The Turn and I tried to reach you sooner. My younger son helped me get here. Make her be praised. I am not surprised.
I fear your thanks are premature. I doubt I have saved him. Whatever is to be done now, it must be quick. They are coming. Duncan, you are under no obligation. Γεια σου, Τσακ. But I beg you. Καλό βράδυ. Take my wife and son to safety. I will, your lordship, but I fear I must ask for something in return. Anything. What is happening here pales Ω, in ναι, comparison Redfall to the αύριο. evil now loose in this world. I came to your castle seeking a recruit. The darkspawn threat demands that I leave with one. I understand. Truthfully, you were always my first choice. I will take the Tyrna and your son to Εννοείται πως εγώ to ήμουνα. tell Fergus and the king what happened. Then, your son joins the Grey Wardens. So long as justice comes to Hal. I agree. Then I offer you a place within the Grey Wardens. Fight with Δεν σας άφηνε πριν το launch, ρε παλαβέ. Θα το τσεκάρουμε, θα το τσεκάρουμε. We must leave quickly then. Bryce, are you sure? Our son will not die of Hal's treachery. Το απόγευμα θα κάνουμε, ρε Μάνο. Το απόγευμα δουλεύουμε το πρωί. Darling, go with Duncan. You have a better chance to escape without me. Eleanor. Hush, Bryce. I'll kill every bastard that comes through that door to buy them time. But I won't. Εκείνη ήταν από μακριά με το τόξο, ρε. Πώς να γεμίσει αίμα. My place is with your father. At his side to death and beyond. Ναι, εντάξει, σ' άφηνα να το παίξεις γιατί έβαλες στη Νέα Ζηλανδία, αλλά δεν έχει γίνει το παγκόσμιο launch για να μπει ο καθένας από τους σερβερ της δικής του χώρας, ας πούμε. Then go, pup. Warn your brother. Know that we love you both. Το default πρόσωπο είναι άθλιο. We must go now. Goodbye, darling. Και εγώ το ίδιο λέω, Μάνο, We και will εγώ be το ίδιο. traveling south through the hinterlands to the ruin of Ostagar, on the edges of the Korkari Wilds. The Tevinter Imperium built Ostagar long ago to prevent the Wilders from invading the northern lowlands. It's fitting we make our stand here, even if we face a different foe within that forest. The King's forces have clashed with the Darkspawn several times, but here is where the bulk of the Horde will show itself. There are only a few Grey Wardens within Ferelden at the moment, but all of us are here. This blight must be stopped, here and now. If it spreads to the north, Ferelden will fall. Ho there, Duncan. King Kaelan, I didn't expect a royal welcome? I was beginning to worry you'd miss all the fun. Not if I could help it, Your Majesty. Then I'll have the mighty Duncan at my side in battle after all. Glorious. The other wardens told me you'd found a promising recruit. I take it this is he? Allow me to introduce you, Your Majesty. No need, Duncan. You are Bryce's youngest, are you not? I don't think we've ever actually met. Is it about your father? Your brother has been concerned about him. News from the north has been unreliable. What's happened? Terran Kusland and his wife are dead, Your Majesty. Arl Howe has shown himself a traitor and overtaken Highever Castle. Had we not escaped, he would have killed us and told you any story he wished. I can scarcely believe it. Well, how could he think he could get away with such treachery? As soon as we are done here, I will turn my army north and bring Howe to justice. You have my word. No doubt you wish to see your brother. Unfortunately, he and his men are scouting in the wilds. Of that, I have no doubt. You will see him again once the battle is over. I am sorry. Τέλειωνε, Βασιλιά, τέλειωνε. But there's nothing more I can do. All I can suggest is that you vent your grief against the Darkspawn for the time being. I'm... Your... έχει skip, εντάξει. On the glory. I'm not... Just... I'd hope... What the king said is true. Λοιπόν, Yes, we should proceed. Ναι, ωραία. Και έχουμε και level up. Για να τελειώνουμε, γιατί δεν θα δούμε τίποτα, ρε παιδιά. Dexterity και 2 Constitution.
Αυτό θέλει level 4. Ωραία, αυτό θέλουμε. Ωραία, μόνο εγώ πήρα level. Ο σκύλος δεν πήρε. Hail, you must be the Grey Warden recruit that Duncan brought. Ναι, εγώ είμαι. Εδώ έπρεπε να μπω, όχι. Όχι, δεν έπρεπε να μπω εδώ. Wind, δεν θα σου μιλήσω τώρα. Πρέπει να πάω να βρω τον Άλιστερ. What is it now? Ναι, μπλα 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 μπλα. Γεια σας. One good thing about it. Wait, we haven't met, have we? I met as the junior member of the League. Anyhow, whenever you have any. Συμφωνώ. Μπράβο, Άλιστερ. Πάμε πίσω. Αν είναι μεγάλο game, ναι, για την εποχή που βγήκε βασικά ήταν μεγάλο. Τώρα όχι ιδιαίτερα. Δηλαδή για κάποιον που δεν το ξέρει, σίγουρα θα φάει 20 ώρες. Για κάποιον που δεν το έχει παίξει. Για κάποιον που το έχει ψάξει, έχει βρει κάθε αντικείμενο πιθανό που μπορεί να σου πέσει drop για κάθε χαρακτήρα, έχει εξερευνήσει τα πάντα και θέλει να κάνει ένα χαλαρό playthrough, ίσως να είναι και πολλές οι 20 ώρες. Αλλά για κάποιον καινούριο στο παιχνίδι, ναι, θα φάει. Θα φάει. This is Sajori, a knight from Redcliffe. How do you do? And this here is Daveth, a fellow from Denerim. Ναι, 18 με 20 ώρες τις θες σίγουρα, Μάνο. And this, of course, is the recruit that Duncan said he was bringing. Now then, since you're all here, we can begin. You four will be heading into the Kokari Wilds to perform 2 tasks. The first is to obtain 3 vials of darkspawn blood. Κοίτα, για τέτοιο στυλ παιχνίδι, Γιάννα, ρε, ναι, ένα 20ωρο σου δίνει και τη δυνατότητα να πεις ότι εντάξει, θα κάνω και ένα δεύτερο playthrough, να παίξω με άλλο τύπο χαρακτήρα, να δω τι, πού, πώς, ενδεχομένως διαφορετικό romance να ακολουθήσεις. Μπορεί να χάσεις κάποιους χαρακτήρες στο πρώτο playthrough που μπορείς να τους πάρεις μαζί. Εγώ τον Assassin στο πρώτο playthrough τον έχασα, δεν ήξερα ότι μπορούσα να τον κάνεις recruit. The scrolls contain treaties promising support. Treaties that may prove valuable in the days to come. Watch over your charges, Alistair. Return quickly and safely. We will. Then may the Maker watch over your path. I will see you when you return. Ωραία, ωραία. Πάμε. Από πού πρέπει να πάμε? Από εδώ νομίζω. Εδώ είχε κάνα 2 side quest, αλλά δεν με απασχολούν τώρα, δεν έχει νόημα να κάτσουμε να κάνουμε side quest. Ναι, έχουμε business. Πω, Αρμονία, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και εδώ είχε λύκους, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Πω. Έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε που το έχω παίξει. Και εδώ έχει κι άλλους λύκους και θα βγουν κι άλλοι λύκοι. Τον Ιορδάνη, παιδιά, τον έχω στα αυτιά μου. Μου μιλάει σε μένα. Μόνο. Σας έλειψε η μαγευτική φωνούλα του? Θέλετε να τον ακούσετε? Όχι, κατά λάθος σε πάτησα. Ναι, ρε, δεν ήθελα να μιλήσω μαζί σου. Το loot ήθελα. Αϊκάρα, πήγαινε για ύπνο, ρε. Έλα, αύριο έχει σχολείο. Άιντε. Γατάκι. Ορίστε, νάτος. Ήθελα να δω ποιος θα μιλήσει. Ήθελα να δω. Over here, ναι, Dying Soldier.
is that Grey Wardens? Σε ευχαριστούμε. Well, he's not hard. Ναι, Grey Wardens. How do you know? I'm not a... that... No. Δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα με σένα, ναι, αρέ. Λοιπόν. Wildflower. White with a red center. The kennel. Ωραία, το πήραμε. Μας είδαν οι Darkspawn. Άντε, καιρός θα είναι. Stand. Πάμε από πίσω του. Sneak attack. 2 μόνο. Πάγαμε ξύλο. Ωραία, αυτοί πεθάνανε. Βρήκαμε ένα vial. The cucumber, or as they call it in Jamaica, cucumba. Όχι. Cucumba. Εσύ είχες vial, ωραία. Cucumba. Έχει και ένα secret mini boss κάπου εδώ. Αλλά δεν θα πάω προς τα εκεί. Λοιπόν, εσείς περιμένετε εκεί κάτω. Θα πάω εγώ πίσω από αυτόν εδώ. Α, με κάναν stand. Επίσης μες στη μάχη μπορείς να αλλάξεις χαρακτήρα, να πάρεις άλλον και να δουλέψεις. Κάτι που μου άρεσε πάντα. Α, μαλώνουν εδώ, γι' αυτό δεν με αφήνεις να λουτάρω. Όπα, δηλώσεις διαβάζω. Τι είναι αυτά? Λοιπόν, τι έχει εδώ? Είχε Missionary Rigby's Nail. Και έχει ένα axe. Οκ. Πάμε να λουτάρουμε εκεί πίσω γιατί ψάχνουμε το αίμα των Darkspawn. Δεν είχες εσύ, δεν είχες εσύ. Δεν είχες. Τι έγινε ρε παιδιά? What now? Studied leader. Τι θα τα κάνουν τα studied leader, ρε? Λοιπόν, πάμε από εδώ. Όχι, δεν πήγαινα από εδώ. Μην αντιγράφετε παρακαλώ. Έλα, σε άκουσα. Πού είσαι? Εδώ είσαι. Ναι, γιατί έχουν και Darkspawn drop. Τι να το κάνω το Quartz? Bloodspawn Vial θέλω. Εδώ πέρασα. Βέβαια, χαζομάρα τώρα που έρχομαι μόνος μέχρι εδώ, γιατί θα μου γυρίσουν όλοι πάνω μου. Άντε, ελάτε.
Ξεκινάτε να τους πλακώνετε στο ξύλο. Μπράβο παιδιά. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα από όσα δώσατε, έτσι. Ωραία. Πάμε από εδώ. Κι άλλοι rogues. Έλα. Πού είστε? Εμφανιστείτε. Να είστε. Τι να το κάνω το acid flask, ρε. Κόντρα βλέπω στο chat. Μάλιστα. These creatures have no true reason to fight us. Very well. Χάσαμε τον έναν. Δεν παθαίνει τίποτα. Ωραία. Ο Τσάκ είναι ένας. Οκ. Θες πολλά σύμβας να το φτάσεις. Σωστά, συμφωνώ. Όπως βλέπετε σηκώθηκε ο νεκρός μας. Γιατί δεν πέθανε. Δεν έχει permanent death εδώ. Και εδώ είχε παγίδες αν θυμάμαι καλά. Κάπου. Οπα. Πάμε είδε. Έλα εδώ ρε. Πόνεσαι αυτό. Εσύ πρέπει να πεθάνεις πρώτος. Έτσι, μπράβο. Πάτε εσείς σε αυτόν. Πάω εγώ σε αυτόν. Ξεμπερδέψαμε εδώ με αυτούς, ξεμπερδέψαμε. Αίμα, πού είναι το αίμα σας? Pouch of Ashes. Acid Flask, ούτε εσύ μας κάνεις. Darkspawn Staff, ούτε εσύ μας κάνεις. Και εδώ έχει κάποιος rogue. Κάτσε να βάλουμε το level. Λοιπόν Coercion. Ωραία. Ωραία. Θα βάλαμε και τα level μας. Εδώ θα βγουν λογικά rogues.
καλά. Καλησπέρα ρε Μίτσο. Ρε Γιάννα ρε, έλεος. Κριτικά από πίσω, ωραίο, μ' αρέσει. Και εδώ κάπου είχε δωράκι αν θυμάμαι καλά, αλλά έπρεπε να ακολουθήσω συγκεκριμένα σημεία. Οκ, που δεν τα ακολούθησα, δεν πειράζει, μικρό το κακό. Είχε secret δωράκι. Αύριο με τον κηδεμόνα σου, έτσι, μπράβο. Το θέμα είναι ότι έχω την εντύπωση ότι έχω βρει μόνο 2 vial με Darkspawn Blood και μου λείπουν άλλα 2. Εκτός αν μου τα δώσει τη μάχη εδώ πέρα πάνω τώρα. Είναι πολύ. Detected. Εννοείται detected. Πίνε. Θέλει να πεθάνει αυτός, ρε. Ωραία, ο άλλος ξαναπέθανε, έτσι. Ο Τζέρι. Ωραία. Πάλι όμως έχω την αίσθηση ότι δεν πρέπει να τα έχω βρει όλα. Αλλά δεν πειράζει, μικρό το κακό. Λοιπόν, μισό γιατί... Όπα, όχι εδώ, θέλω εδώ. Λοιπόν, επειδή δεν έχει άλλη μάχη, πώς πάω στο... Α, έτσι ναι. Ωραία. Και σένα το ίδιο. Να σας ξεντήσω. Ωραία. Και να σας πάρω και το όπλο. Παύλο, όχι, δεν έχει. Στηρίζεται στα στατιστικά για dodge και για block. Κάνει αυτόματα. Αν έχει υψηλό dexterity ο χαρακτήρας, μπορεί να βγάλει άμυνα, να κάνει απόκρουση ή να κάνει dodge από μόνο του. Αντίστοιχα, αν το στατιστικό το main για τον κάθε χαρακτήρα που αφορά την επίθεση, dexterity για τον κλέφτη, strength για τον πολεμιστή, δεν είναι αρκετά υψηλό, μπορεί να κάνεις miss. Γεια σου, Morrigan θεά. What say you? Scavenger or intruder? You are the intruder here. I believe the first question is rightfully mine. I have watched your progress for some time. Where do they go, I wondered. Why are they here? And now you disturb ashes. None. Ο τύπος με το βράκι, ναι, τους ξεβράκωσα γιατί ξέρω τι θα ακολουθήσει και θέλω τα αντικείμενά τους για να τα πουλήσω να βγάλω easy money. You fear barbarians will swoop down upon you. Yes, swooping is bad. She's a witch of the wild, she is. She'll turn us into toads. Επίσης, ο Άλιστερ, αυτός που άφησα ντυμένος, με τη Morrigan είναι μονίμως σε κόντρα. Have you no minds of your own? Handsome lad. Tell me your name and I shall tell you mine. Let us be civilized. Now that is a proper civil greeting, even here in the wilds. You may call me Morrigan.
Shall I guess your purpose? You sought something in that chest? Ναι, Μόριγκαν, το θέλω. For 'twas not I who removed them. 'Twas my mother, in fact. There is a sensible request. She'll put us all in the pot, she will. Just you watch. If the pot's warmer than this forest, it'd be a nice change. Follow me then. Πότε υπολογίζουμε τις μπλούζες? Αφεντικό, θα απαντήσεις? Greetings, Mother. I bring before you 4 Grey Wardens who... I see them, girl. Much as I expected. Are we supposed to believe you were expecting? Οι δύο είναι με βρακιά, ρε. Least of all believe. Shut one's eyes tight or open one's arms wide. Either way, one's a fool. She's a witch, I tell you. We shouldn't be talking to her. Quiet, Dareth. If she's really a witch, do you want to make her mad? There is a smart lad. Sadly irrelevant to the larger scheme of things, but it is not I who decides. Believe what you will. And what of Εν τω μεταξύ, η Φλέμεθ εδώ και η Φλέμεθ του 2 και του 3 είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα, έτσι, για όσους το έχουν παίξει. They did not come to listen to your wild tales, Mother. True, they came for their treaties, yes? And before you begin barking, your precious seal wore off long ago. I have protected these. You... Oh, you protected them? And why not? Take them to your Grey Wardens and tell them this blight's threat is greater than they realize. Either the threat is more, or they realize less. Or perhaps the threat is nothing. Or perhaps they realize nothing. Oh, do not mind me. Ξεβρακωμένη σωματοφύλακες Part 3. Do not be ridiculous, girl. These are your guests. Oh, very well. I will show you out of the woods. Follow me. Follow me. Άντε, για να πάμε στο ζουμί. Ωραία, γυρίσαμε. Και πρέπει να πάω να δώσω πρώτα αυτό εδώ. Σε αυτόν εδώ. Το βρήκαμε που το βρήκαμε, easy XP είναι. Ορίστε, πάρ' το λουλουδάκι. Ωραία. Και πάμε για να γίνουμε Grey Wardens. Να δοκιμάσουμε τουλάχιστον. So you returned from the wilds. Have you been successful? Good. I've had the circle mages preparing. With the blood you've retrieved, we can begin the joining immediately. I will not lie. We Grey Wardens pay a heavy price to become what we are. Fate may decree that you pay your price now rather than later. I agree. Let's have it done. Then let us begin. Alistair, take them to the old temple. The more I hear about this joining, the less I like it. Are you blubbering again? Why all these damn tests? Have I not earned my place? Maybe it's tradition. Όχι. Maybe they're just trying to annoy you. I only know that my wife is in Highover with a child on the way. If they had warned me, it just doesn't seem fair. Would you have come if they'd warned you? Maybe that's why they don't. The Wardens do what they must, right? Including sacrificing us? I'd sacrifice a lot more if I knew it would end the blight. Έτσι. Yes, Sir Knight. Try not to wet your trousers until the ritual starts. I've just never faced a foe I could not engage with my... Καλό βράδυ, αφεντικό. We come to the joining. The Grey Wardens were founded during the first blight, when humanity stood on the verge of annihilation. So it was that the first Grey Wardens drank of darkspawn blood and mastered their taint. We're going to drink the blood of those creatures. As the first Grey Wardens did before us. Με 28,65 FPS, έτσι. This is the source of our power and our victory. Those who survive the joining become immune to the taint. We can sense it in the darkspawn and use it to slay the archdemon. We speak only a few words prior to the joining, but these words have been said since the first. Alistair, if you would.
Join us, brothers and sisters. Join us in the shadows. Ναι, Ζαμπτίμ, το launch είναι 12 και 1 το βράδυ σήμερα στην ουσία. Αύριο θα το παίξουμε εμείς μετά τη δουλειά, τα απογευματάκια κατά τις 6. Know that your sacrifice will not be forgotten, and that one day we shall join you. Davith, step forward. Sorry, Davith. Step forward, Jory. But I have a wife, a child. Had I known... There is no turning back. No, you ask too much. There is no glory in this. I am sorry. But the joining is not yet complete. You are called upon to submit Και μαντέψτε ποιος θα επιβιώσει. For the greater good. From this moment forth, you are a Grey Warden. Επειδή ξέρα Γιάννα ρε ότι θα πεθαίνανε, γι' αυτό τους τα πήρα για να τα πουλήσω μετά. Αυτός είναι ο Archdemon. It is finished. Welcome. 2 more deaths. In my joining, only one of us died, but it was horrible. Ωραία, ναι, it's over, I'm fine. We take some time. The meeting is to... Ωραία. Έχουμε και level up, να το κάνουμε. Και cunning θέλουμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να ανεβάζουμε. Ωραία, θέλουμε ένα αυτό. Dual striking. Και ο σκύλος, strength, constitution και βάλω το charge. Κάπως έτσι η Φέιν. Απλά στην αρχή είναι πολύ δύσκολο να μαζέψει λεφτά. Και καλό είναι ότι μπορείς να μαζέψεις για να το πουλήσεις. That's the case. Perhaps we should wait for the Orlesian forces to join us after all. I must repeat my protest to your full notion. It is not a full... And this is the young lord from Higher, right? Every... Then we should send our best. So he needs 2 great... You'll need to cross the gorge and head through the gate and up. I will be fighting. Where will you be? When the time is then I done. Ωραία. Οπότε πρέπει να φύγουμε από εδώ. Α, έχει και ο Alistair level. Όχι. Τι έβαλα. Αυτό. Το level είναι στην επόμενη σελίδα. Λοιπόν, βάλ του Constitution να αντέχει. Και θέλει Shield Defense. Ωραία. Και πρέπει να πάμε από εδώ. Μας στέλνουν τώρα να ανάψουμε ένα φάρο για να ξέρουν οι ενισχύσεις από τα πλευρά πότε να επιτεθούν.
Γιατί τώρα υποτίθεται ετοιμαζόμαστε να αποκρούσουμε την επίθεση των Darkspawn από μπροστά με το κύριο σώμα του στρατού, αλλά έχουμε στείλει τις ενισχύσεις από το πλάι. Και η δουλειά η δικιά μας είναι να πάμε να ανοίξουμε το φάρο για να ξέρουν πότε να επιτεθούν. Φαράγγι του Χέλμ θυμίζει λίγο. Μόνο που είμαστε έξω από τα τείχη. Φορφερέλντεν. Που πάτε ρε κατακαημένοι. Let's cross the bridge. Let's cross the bridge, λέει. Ωραία. Τουλάχιστον τώρα έχουμε και μάγο. Τελειώσαμε με αυτούς, ωραία. Μπα, ας το έχω πολύ με αυτά. Έλα, ωραία, χιλαριστήκαμε. Έλα ρε που με ζάλισε. Έλα, ανέβα.
Μερικά critical από πίσω. Ωραία. Και ξεπέρδεψαμε και με αυτούς. Και αν θυμάμαι καλά, το παιχνίδι είναι και στο GamePass, οπότε όποιος θέλει να το δοκιμάσει δεν χρειάζεται να το πληρώσει. Και φτάσαμε στον πύργο. Και τώρα πρέπει να ανέβουμε στην κορυφή και να ανάψουμε τη φωτιά. Ωραία. Εν τω μεταξύ είχα αγοράσει για το 360 το expansion του όλα και τες που το έβαλα να το ξανακάνω εγκατάσταση, για κάποιο λόγο το Awakening δεν μου το εμφανίζει καν. Μου το εμφανίζει μόνο να το ξαναγοράσω. Και δεν έχω βρει ακόμα πώς μπορώ να το ξανακατεβάσω χωρίς να το ξαναπληρώσω. Το Awakening είναι το DLC εκείνο που έχει να κάνει με τη συνέχεια της ιστορίας με τη Morrigan, όπου στο τέλος σου δίνει και αυτό τη δική του επιλογή για το τι θες να κάνεις με τη Morrigan στην ουσία. Σε ζαλίσουμε λίγο. Λαρίσου. Ωραία. Αου. Ξαναχυλαρίσου. We need to get to the beacon. The king needs Loghain to charge. Finished. Lesson Spirit Ball. Τι μας νοιάζει. Ποτέ δεν τα χρησιμοποιούσα αυτά. Α, επίσης βρίσκεις gift, τα οποία τα δίνεις ανάλογα το gift στους teammates σου, να το πω έτσι, και ανεβάζεις, κάνεις καλύτερη τη σχέση σου μαζί τους. Όσο καλύτερη η σχέση σου με τους συμπαίκτες σου, να το πω έτσι, με τους NPC που έχεις μαζί, τους companion, αλλάζουν οι διάλογοι προς το καλό και σου αποκαλύπτουν περισσότερα πράγματα για τον εαυτό τους. Αν έχεις πολύ κακή σχέση μαζί τους, δεν θα αποδίδουν και τόσο καλά και στο τέλος ίσως και να σε προδώσουν. Έλα ρε ποιος και να φύγεις. Ντάγκερ από εδώ δεν έχει τίποτα. Ωραία, το ισόγειο καθάρισε. Πάμε στον πρώτο όροφο. Κατέβασε η Φέιν μόνο το DLC με το Golem των Companion που παίρνεις και τη δική του αποστολή, και αυτό με τα δώρα. Hey, you're right. I guess there is a silver lining here if you think about it. At any rate, we need to hurry. We need to get up to the top of the tower and το Awakening δεν το είχε καν, ας πούμε, και από το μενού άμα δοκιμάσεις να μπεις, δεν το εμφανίζει το Awakening, ξέρεις, στα extras ή στο downloadable content. Πρέπει να πας στο store και να το μέσω του Game Pass να το ψάξεις και μου βγάζει μόνο επιλογή να το αγοράσω πάλι. Αν θυμάμαι καλά πρέπει να πάω πρώτα από εδώ. Όχι, από εδώ. Ωραία, έφυγε αυτός. Πολύ ωραία, έβαλες φωτιά και εμένα, αλλά δεν πειράζει. Γιωτά μάγε.
Ας σκοτώσουμε και μερικούς με τη βαλίστρα. Ωραία, πάει και αυτός. Πάει και αυτός. Καλό βράδυ, Φέιν, καλό βράδυ. Και εγώ μόλις τελειώσω τον πύργο εδώ πέρα, αν τον βγάλω καλώς, αλλιώς άμα χάσω θα το σταματήσουμε εδώ πέρα. Για όποιον θελήσει να το παίξει, δεν θέλω να το δώσω παραπάνω spoiler. Οπα, από εδώ είναι. Α, ο Γιάνναρος το είπε. Γιάνναρη, συγγνώμη. Καλό βράδυ, αγορίνα. Ωραία, πάει και ο δεύτερος. Ο πρώτος όροφος μάλλον. Και αν θυμάμαι καλά, αυτός είναι ο... Αυτός και ο επόμενος έχουν μείνει. Όπα, το back είναι. Ωραία. Όπα, inventory full. Α, δεν μας τα λες καλά. Move to junk. Βάλε longbow και θέλω... Κάτσε, πώς αλλάζεις swap. Family sword και enchanted dagger. Εδώ. Ωραία. Άρα τώρα μπορώ να τα πάρω αυτά και νομίζω μπορώ και να τα βάλω. Helmet δεν φορούσα καθόλου, δεν πειράζει. Έχει καλύτερο armor. Studded leather boots. Studded leather armor. Ωραία. Άλιστερ, νομίζω έχεις καλύτερη πανοπλία εσύ. Καλώς την και πάλι. Έλα ρε στο τελευταίο hit που με ζάλισες. Έλα εδώ. Ωραία, ξεμπερδέψαμε και με αυτούς. Αϊσάρου. Άντε πάλι στάν. Ωραία, πάει και αυτός. Πάντε εσείς από εκεί, πάω σε αυτόνα. Τελειώσαμε με αυτούς από εδώ. Τελειώσαμε με αυτούς από εδώ. Wooden chest. Αχα. Δεν θυμάμαι πώς τα κάνεις, πώς τα πετάς. Λοιπόν, move to junk, move to junk. Αχα.
Destroy, destroy, destroy. I am done. Ωραία. Λάτε καλά μου σκυλάκια. Destroy. Extract. Και αν αναρωτιέστε γιατί ψάχνω τα πάντα, γιατί το fight που έχει πάνω την πρώτη φορά με είχε ζορίσει και επειδή τώρα είμαι και λίγο έως πολύ σκουριασμένος, το φοβάμαι να σας πω την αλήθεια. Και θέλω να μαζέψω όσο το δυνατόν περισσότερα healing potions μπορώ και lesser injury kit, αν και δεν μπορώ να αναστήσω όποιον πεθάνει. Εντάξει, εσύ δεν με ενδιαφέρεις ιδιαίτερα να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν. Έλα, περάστε, περάστε, περάστε. Επιτεθείτε όλοι. Μπράβο, σαν καλά παιδιά. Stun. Πάει τα critical σου τώρα, τα sneak attack. Ωραία, πάει αυτός. Ωραία. Καλά πήγε αυτό. Καλά πήγε. Dagger, εννοείται. Λοιπόν, αυτό είναι σκέτο iron. Στείλ το, στείλ το. Στείλε και τα short bow αυτά. Ωραία. Και δεν το θέλω αυτό. Health, βεβαίως. Φέρ' το και αυτό. Άντε να δούμε. Ouch. Όχι εμένα, όχι εμένα, εκεί βάρα. Αου. Άσε με. Α, ακολούθα εμένα να σε βαράει ο μάγος. Μια χαρά μου κάνει. Μπράβο. Κλωτσίδι στη μάπα. Κι όμως βγήκε εύκολα. Μπράβο ρε Άλιστερ. Και finishing move. Μπράβο Άλιστερ. Είσαι θεός. Είσαι ήλιος καλοκαιρινός. Let's light it quickly before it's too late. Ωραία. Ανάβουμε και τον μπίκον. Και κάπου εδώ στην ουσία καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ο βασιλιάς είναι ο γαμπρός του εντωμεταξύ. Έχει παντρευτεί την κόρη του. Καλή χαλάρωση Ζαμπτίμ. Και εμείς θα το κλείσουμε τώρα μόλις τελειώσει το βιντεάκι αυτό.
Ενώ εμείς κάναμε τόσο αγώνα να ανάψουμε το φάρο, ο άλλος υποχώρησε. Φάγαμε και εμείς τα βέλη μας. Ah, your eyes finally open. Mother shall be pleased. I am Morrigan, lest you have forgotten, and we are in the wilds where I am bandaging your wounds. You are welcome, by the way. How does your memory fare? Do you remember Mother's rescue? Mother managed to save you and your friend, though 'twas a close call. What is important is that you both live. The man who was to respond to your signal quit the field. The Darkspawn won your battle. Those he abandoned were massacred. Your friend, he is not taking it well. All dead. Your friend has veered between denial and grief since Mother told him. He is outside by the fire. Mother asked to see you when you awoke. Yes, but I expect you shall be fine. The Darkspawn did nothing Mother could not heal. You were welcome. Though Mother did most of the work, I am no healer. I will stay and make something to eat. Yes, please do. Think again. Ωραία. Ας δούμε και αυτή τη συζήτηση. Here is your fellow Grey Warden. You worry too much, young man. You're alive. I thought you were dead for sure. Oh, this doesn't seem real. If it weren't for Morrigan's mother, we'd be dead on top of that tower. Do not talk about me as if I am not present, lad. I didn't mean... But what do we call you? You've never told us your name? Names are pretty, but useless. The chastened folk call me Flemeth. I suppose it will do. The Flemeth? From the legends? Daveth was right. You're the Witch of the Wilds, aren't you? And what does that mean? I know a bit of magic, and it has served you both well, has it not? Must I? Age and power are relative. It depends on who is asking. Compared to you, yes, on both counts. Then why didn't you save Duncan? Η Morrigan, αν εννοείς Γιώργο, ναι. Was our leader. Ήτανε μια NPC non-playable, δυστυχώς.
Εδώ είναι playable character, την παίρνουμε στο τέλος αυτής της συζήτησης. Από αυτό το σημείο και μετά σε όλο το παιχνίδι. Και είναι και η πρωταγωνίστρια στο μεγάλο το DLC που είχαν βγάλει σε αυτό, στο πρώτο το Dragon Age, το Awakening. Η Φλέμεθ και αυτή έπαιζε και στο 3 και στο 2. Τη συναντάς. Όχι έτσι. Αλλιώς τη θυμάσαι, σίγουρα. Perhaps he believes the Blight is an army he can outmaneuver. Perhaps he does not see that the evil behind it is the true threat. The archdemon. Εδώ είναι μια κακιά μάγισσα, όπως τη βλέπεις. Μια γριά μάγισσα, όχι κακιά. It is said that long ago, the Maker sent the old gods of the ancient to Winter Imperium. Την προτιμώ όπως είναι στο 2 και στο 3, σίγουρα τη Φλέμεθ. An archdemon is an old god awakened and tainted by Και το quest της Morrigan εξηγεί πολλά για τη Φλέμεθ. Σε αυτό, στο Dragon Age 1. Και εξηγεί στην ουσία γιατί στο 2 και στο 3 είναι αλλαγμένη. Me, I am just an old woman who lives in the wilds. I know nothing of blights and darkspawn. Well, whatever Loghain's insanity, he obviously thinks the Darkspawn are a minor threat. We must warn everyone this isn't the case. And who will believe you? Unless you think to convince this Loghain of his mistake. He just betrayed his own king. If Al-Eamon knew what he did at Ostagar, he would be the first to call for his execution. I suppose. Al-Eamon wasn't at Ostagar. He still has all his men. And he was Kaelin's uncle. I know him. He's a good man, respected in the Landsmeet. Of course, we could go to Redcliffe and appeal to him for help. Of course, the treaties. Grey Wardens can demand aid from dwarves, elves, mages, and other places. They're obligated to help us during a blight. I may be old, but dwarves, elves, mages, this Arl-Eamon, and who knows what else. This sounds like an army to me. So can we do this? Go to Redcliffe and these other places and build an army? So you are set then, ready to be Grey Wardens. No, thank you. You are the Grey Wardens here, not I. Now, before you go, there is yet one more thing I can offer you. The stew is bubbling, Mother dear. Shall we have 2 guests for the eve, or none? The Grey Wardens are leaving shortly, girl. And you will be joining them. Such a shame. What? You heard me, girl. The last time I looked, you had ears. Have I no say in this? You have been itching to get out of the wilds for years. Here is your chance. As for you, Wardens, consider this repayment for your lives. Not to look a gift horse in the mouth, but won't this add to our problems? Out of the wilds, she's an apostate. If you do not wish help from us illegal mages, young man, perhaps I should have left you on that tower. Point taken. Mother, this is not how I wanted this. I'm not even ready. You must be ready. Alone, these two must unite for Eldon against the Darkspawn. They need you, Morrigan. Without you, they will surely fail, and all will perish under the Blight. Even I. I understand. And you, Wardens, do you understand? Καλησπέρα, Νίκο, καλησπέρα. Στο κλείσιμο μπήκες. Above all in this world, I do this because you must succeed. Allow me to get my things, if you please. I am at your disposal, Grey Wardens. I suggest a village north of the wilds as our first destination. Δεν πειράζει. Στο επόμενο ή αύριο το απόγευμα που θα παίξουμε Redfall. Or if you prefer, I shall simply be your silent guide. The choice is yours. Εννοείται. You will regret saying that. Dear sweet mother, you are so kind to cast me out like this. How fondly I shall remember this. Το Series X. Well, I Νίκο, το always Series said X. if you want something done, do it yourself. Or hear about it for a decade or two afterwards. Do you really want to take her along because her mother says so?
Αυτό είναι το πρώτο Dragon Age, το Origins. I guess you're right. The Grey Wardens have always taken allies where they could find them. I am so pleased to have your approval. Farewell, Mother. Ωραία. Do not forget the stew on the fire. I would hate to return to a burned down hut. Και κάπου εδώ αρχίζει το παιχνίδι στην ουσία, παιδιά, όπου από αυτό το σημείο και μετά έχουμε μονίμως 4 άτομα, τον ήρωά μας και άλλα 3, άλλους 3 NPC, μαζεύουμε αρκετούς στη συνέχεια. Έχουμε τη βασική αποστολή, η οποία χωρίζεται σε 4 σημεία στην ουσία, σε 4 μέρη πρέπει να πάμε. Λοιπόν, τον Earl of Redcliffe που δεν μπορούμε να το κάνουμε στην αρχή, πρέπει οπωσδήποτε να ολοκληρώσουμε το Broken Cycle πριν πάμε εκεί. Γιατί και να το ξεκινήσουμε θα μας πει να κάνουμε για να το ολοκληρώσουμε το Broken Cycle, που είναι ο πύργος των μάγων. Ένα quest είναι αυτό, ένα είναι τα elf που πρέπει να λύσουμε τα δικά τους προβλήματα για να έρθουν και αυτοί να μας βοηθήσουν. A Paragon of Her Kind είναι για τους νάνους, όπου πρέπει να λύσουμε τα δικά τους προβλήματα για να έρθουν να μας βοηθήσουν. Και αφού έχουμε κάνει και τα 3, ολοκληρώνουμε και αυτό, ούτως ώστε να πάμε στο τελευταίο μεγάλο quest. Όπως είπαμε, το παιχνίδι είναι γύρω στις 20 ώρες το main story του. Αναλόγως και το πόσο το ψάχνεις, μπορεί να πάει και παραπάνω. Εγώ, αν θυμάμαι καλά, πρώτο playthrough είχα κοντά στις 60 ώρες, γιατί το ξεζούμισα και πάλι έχασα πράγματα. Τότε στο 360. Είναι παιχνίδι το οποίο αξίζει για όσους δεν το έχουν παίξει να ασχοληθείτε μαζί του. Φαίνεται ότι έχει μείνει πίσω όσον αφορά το οπτικό κομμάτι, αλλά αξίζει να του δώσετε μια ευκαιρία, ειδικά αν αγαπάτε τα RPG. Κάπου εδώ θα το κλείσουμε. Θα δώσουμε ραντεβού για αύριο το απογευματάκι με το Redfall στις 6, μαζί με τον Ιορδάνη, και ψάχνουμε να βρούμε ποιοι άλλοι θα μπουν μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε βασικά πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Καλό βράδυ, παιδιά.